Kaya ta papia ku Geoffrey Wever ta riba bo radar. Ta bèrdat? Ban pone asina aki, mi ta kere mene, wak. A bisa miedu si. No dobla ruman, no dobla! Wak, mi por bisa e meskos ku mi a bisa den otro programa, mi ta kere ku tanto señor Geoffrey Wever komo señora Herlin Cruz e ta kandidatonan ku talento den politika. Mi lo desea pa tur dos sigui den politika i obviamente tur dos ta kandidatonan ku porta di Akshon 21 lo ta habrí pa nan. I manera mi ta bisa, i manera mi a bisa señor Lejoy ultimo eleccion, si cualke un di nan sobrepasa mi den cantidad di voto, obviamente mi lo hala un banda pa nan bira lider, pero sigur si señor Wever ta reevalua su futuro politico, e porta di Accion 21 ta habri p'ele i mi ta kere e lo ta un asset pa cualke partido. Segun ami bo bai na rudia i bo presenta un flor na Gerlin Cruz. Pa mi esei tabata un, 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 kon ta bisa, un, un proposishon. Sí. Awo e programa. Surprise te ke me e por a wanta, el a bira kora. El a bira, el a bloos. Awo e, awo normal, e, men, anos tambe ta hende kai duna renchi, comprom, compromete, bon nos dos a casa tambe, pero de caso ki e nos no a mira den e programa ki, pasobra normalmente E señora of e mucha muher ta pone I said yes, o sea, she said yes. Awor nos no sa si Gerlin a bisa si of no riba bo proposicion publico cu bo haci na JBC cu Accion 21 su portanan ta habri pa pe. E, dus mi ta kere e, el a pidi pa tempo. Dus, Hey, dus mi no sa, Miguel, mi no sa. den pareha ora un hende pidi pa tempo ta problema ruman. Por ta, bien por ta. Mi ta spera Gerlin reflexiona bon. Wak. E realidad ta cu tur partido na Aruba lo encanta di tin Herlin, nos no ta nada diferente, nos semper a hiba un politica hopi habri, nos no tin nada di sconde, dus cu nos lo kier Herlin hunto cu nos ariba lista, e no ta niun secreto. Mi ta kere. Bo sa vrij veel di Corsou caba, bo sa pone un potret di nan, y nan cu bo ta caba. No necesariamente, pero ma mi sa ami cu Herlin nos ta sinta, nos oficina ta cerca di otro, nos ta hopi cera cu otro, semper nos ta traha hunto cu otro y coopera bon cu otro. Dus e tin ku bai disidí si e ke liderá su mesun partido i òf si e ke join un partido eksistente i si e ke join un partido eksistente kua ta e mihó fit. E kada un tin su bentaha i desbentaha. Mi ta kere, mi ta spera ku e reflekshon òf ku e lo hasi e i su hendenan lo hib'é na pensa ku e kisas ta mihó pa e join un partido eksistente i no bai dupliká proseso. Atrobe nos a bai kuminsá ma papia di loke señor Eman ta yama e fly by nightsnan òf e partido nobonan. Tin 19,000 voto. Esei ta bai bira e grupo di votadó mas grandi próksimo elekshon. Si e ta dividí ku bo tin Akshon 21, bo tin Herlin ku su partido, bo tin Geoffrey ku su partido, bo tin Marisol ku mas. Si e ta mas partido e ta dividí aden, ménos e ta wòrdu reflehá den asiento den Staten. Asina nos leinan ta.